Que je finisse, que tu finisses, qu'il finisse, qu'ils finissent. Que nous finissions, que vous finissiez, et qu'ils finissent, qu'elles finissent, qu'elles finissent. C'est le verbe finir au subjonctif présent. Que je finisse, que tu finisses, qu'il finisse, qu'elles finissent. Que nous finissions, que vous finissiez, qu'ils finissent, qu'elles finissent, qu'elles finissent. Que je finisse, que tu finisses, qu'il finisse, qu'elles finissent. Que nous finissions, que vous finissiez.